estudante Delio Marques Soares, ho nia pasiénsia no dedikasaun tomak durante prosesu estudu iha Departamentu Enfermajen, mak lori nia sai mellór graduadu iha graduasaun Institutu Siénsia Saúde ba dala sia. Mellór estudante Delio Marques Soares relata susesu sira ne'ebé nia hetan ne'e la'ós esforsu nia mesak de'it, maibé tanba suporta husi família hotu, nune'e nia hato'o agradese ba apoiu família sira durante prosesu estudu. Nu'udar mellór graduadu, Delio Marques Soares ho esperansa boot ida maka atu kontinua nia estudu iha nivel ne'ebé maka aas liu, tanba ne'e aproveita momentu ne'e, nia husu ba governu liuhusi FDCH atu kontinua apoiu joven sira hetan prestasaun iha área espesialidade. Ba pesoalmente, ba ha'u, ha'u hakarak ba ida ne'ebé mate nafatin, bisa motiva ita-nia kolega sosiál, liuliu aprende, bele ba estudu, tanba estudu mak lori ita ba dalan ne'ebé loos. Liuhusi estudu mak ita bele hatudu. Maibé objetivu husi estudu importante, klaru, liu ba foka liu ba juventude sira iha oportunidade, hanesan mak forsa to'o, tanba oportunidade iha, objetivu mak ha'u esforsu, hanesan, ba oin, lori ba di'ak liu, ba komunidade no ba ita-nia nasaun. Di'ak, ha'u naran kompletu Delio Marques Soares, ha'u husi Departamentu Enfermajen, nu'udar mós mellór graduadu husi graduasaun SES. Di'ak, iha graduadu ida-ne'e, ha'u sente orgullu tanba la'ós partisipasaun mesak, no husi mãe sira, família, suporta sira husi direta, indireta, durante ne'e, sira fó ami graduadu sira. Mós husi mellór graduadu ida-ne'e, tanba esforsu ne'ebé mak durante ne'e halo, estudu, ita pasiénsia, dedikasaun tomak, bele hetan graduadu ne'e, i espesialmente bele sai mós mellór graduadu. Sin, kona-ba estudu, ema hotu iha esperansa para kontinua estudu, oportunidade ne'ebé mak iha, bele kontinua, i nesesidade de forsa ne'ebé mak iha, i karik mós governu, husi FDCH, karik suporta sira ne'ebé iha kompeténsia, abilidade, liuliu iha edukasaun ida ne'ebé, konsege lebe ita, hanesan bele nafatin motiva ita-nia joven sira, ne'ebé hakarak atu aprende. Mensajen ba ha'u-nia maluk joven sira, foin-sa'e sira ne'ebé mak hakarak aprende, ne'ebé lakon esperansa, nafatin fó dedikasaun tomak, forsa tomak, ita-nia pasiénsia, ne'ebé bele hahú ita-nia estudu. Liuliu ba sira ne'ebé agora prosesu hela, ne'ebé lakon esperansa, ne'e kala lais, ita nafatin tenke, ita tenke estudu. Ita tenke aman sira fó, sira, isi kabu, maka normal, para ita wan sira. Sira, bisa, aprende, aprende, ya. Iha fatin hanesan, reprezentante família, Honório Mariano da Conceição, espresa sentimentu orgullu no admira, tanba nia oan hatudu valór exelente, ida-ne'e priviléjiu ida ba família tomak, tanba ne'e aproveita oportunidade ne'e, husu ba joven sira atu labele baruk estuda, tanba liuhusi estudu no sai matenek mak bele lori mudansa ba ita-nia komunidade no ba nasaun. Liga ba ida-ne'e, asesu pergunta ne'e, ita-boot sira husi diretu mai, tanba nia mak na'in ba valór ne'e mak exelente ne'e la'ós ami. Tanba ami la iha nia fó marka, ami ko'alia, ami estuda, estuda. Entaun nia fó valór ne'e boot, fó exelente, ne'e priviléjiu boot, hanesan penghargaan ne'ebé boot, entaun ami estuda. Kona-ba liga ba desizaun saida ida liga ba nia futuru, ami mak deside. Ami família ne'ebé mai hola pistola, ami hatene. Ami só hatene katak apoiu materiál, finansiál, apoiu mós morál. Só ne'e, desizaun sira ba nia. Nia hakarak kontinua, fica. Oke, hanesan inan-aman, ha'u, ligasaun ho ha'u-nia oan ne'e, ligasaun parentes no família ne'e, ha'u-nia maun, maun primeiru. Ami la admira, família, ami la admira katak ami oan hatudu valór ne'ebé mak exelente ba família. Valór ne'e, ema hotu-hotu ho interese atu gradua, ema hotu-hotu ho interese atu hasai ema títulu lisensiatura, mestradu, bla, bla, bla. Ne'e mak barak. Maibé bainhira hetan valór exelente ne'e, ne'e la'ós graduadu hotu-hotu, ida rua de'it. Entaun ida-ne'e ne'ebé fó ksolok mai ami família hanesan inan-aman, mas ao mesmo tempo hanesan priviléjiu boot ida ba ami família. I ami sente kontente no onradu tebes, iha ami-nia oan ida hanesan ne'e. I depois, ita bele dehan katak oan ida bainhira gradua ho valór exelente hanesan ne'e, ita bele garantia katak ninia futuru ne'e mai nakloke liu ona. Ezatamente, Estadu tenke presiza hanesan ne'e. Entaun ninia kontribuisaun ba ita-nia família, komunidade, ba país ne'e, fiksa katak sei fó autonomia nia matenek nia maturidade ne'ebé mak iha, bele duni para atu dezenvolve vida ne'e. No nasaun presiza ke ema ida atu hanesan ne'e. Entaun ida-ne'e priviléjiu boot ba ami família, i liu hanesan ne'e. Reportajen Letícia de Jesus, Televizaun Timor Post.